tracks on. Tell me like a Hellcat. Ljudi, obavezno znači ostavite subscribe i lajkujte klip. Ajde malo da smijete se, jel te je. Sada kad smo popili kaficu, ajmo da ovo operemo. Lagano, idemo opati ovo. Sad će ja gosti moji, sad će evo sad da poperemo ovo. Hajde sine da operemo, hajde volite, hajde da operemo. Ja sam volio, eto me jebe, hajde sad ću mi igrat pesa. Hajde evo, samo malo operim. To malo daš, ovako, dobro je to, hajde eto mene, eto mene. Oj, sine, šta je ovo bilo, jebi ga, ja sam, brate moj. Jebi ga, sine, ja se njega drnuo, jebi ga. Oj, šta je ovo? Krv ovaj grah materin, jebem joj što smrdi, krvate, rodio, Ne smrdi ovo moje materin, to. Dobar. Ujebote, moram malo s ovim peškirom. Nek idu ovo na malo van. Nek zasmrde ovim komšijama, nek se useru svi. Onda će kaču, oj što smrdi u pijačku mater. Fuj! Ovo dva ćemo ostaviti. Alo, sino, šti kada, oj, čekam te, Bog, zatvoriše kafić sve, ajde! Sad ću doći, to se valio, sad ću doći. Evo, brzo ću ja za 2 minute. 2000 years later. Alo, pa neću se meni nikva šminka, haj poleti. Oj, žene, jebem ti. Kuj te ženi, jebem ti, hajde! Sad ću doći, uređivam se, evo, samo još stavim neke ovdje malo zezancije. O, Bujrum, kako si Hanma moja, hajde sjete, hajde sjete. Joj, hajde sjete, kako si ti meni, joj, otkad te nisam vidjela, brećo moja mila, promijenila si ti se ovako, joj. Koji ćete su, ko ćete ja mislim ovo je nešto, ne znam, ovo je neki, šta je ovo, nad, a ovo, evo, ovaj gaziran, ovaj ne gaziran, koji ćete, hajde, koji ćete? Jeboti mater svoju, jeboti, otko tebe, jebem sila ovdje, jebem. Čekaj, hajde, šta si to da otmu, gdje si jebem ti, nisam te vidio kako si želio, jebem ti, šta je? Ja, mali sam brico, ti našao me nešto glumiti, jebem te žgodama, ja. Še? Jeboti sve svoje. Vidiš. Viđala mi se cijela glava. Vidi, kakav si. Kako se ovo predstavlja da je zabolje? Su šiške? Ovo žuto? Da. A sušti je. Šoko mi zvršti, tačka. Sočko jebem ti! Ej! Pođe 2 sekunde.